Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Кӗпепе ҫуралнӑ каччӑ. Ҫӑлавҫӑсем пӑр айне кайма пуҫланӑ ҫамрӑка хӑтарнӑ. Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ салтаксем. Канаш районӗнчи 100 ҫулхи Евдоким Егоров нихҫан та никама та парӑнман. Пирӗн пуласлӑх туслӑхра. Урмаел ялӗнче тӗрӗк тӗнчин культурин фестивалӗ иртрӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май юханшывсенчи пӑр ҫӳхелсе кайнӑ. Ун ҫине кӗни сывлӑхпа пурнӑҫшӑн пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать, асӑрхаттараҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Шел, вӗсен сӗнӗвӗсене хӑшӗ-пӗри ӑша хывасшӑн мар, ҫавна пулах шар курать те. Ҫӑлавҫӑсем Атӑлти пӑра айне кайма пуҫланӑ 19 ҫулхи ҫамрӑка вилӗмрен хӑтарнӑ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Ҫамрӑксем Атӑл хӗрринче уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра пӑр хускалнӑ. Каччӑсем ҫыран хӗррине тухса ӗлкӗрнӗ, пӗри вара пӑр катӑкӗ ҫинче тӑрса юлнӑ. Пирӗн пата пиллӗкпе улттӑ хушшинче ҫакӑн пек шӑнкӑрав ҫитрӗ. Пирӗн пулӑшуҫӑсем, спасательсем тӳрех кимӗ ҫине ларса ҫак ачана ҫӑлма тухса карӗҫ. Вара эпир ӑна пӑр ҫинчен кимӗ ҫине куҫарса илсе килтӗмӗр, унпа калаҫу ирттертӗмӗр, ун пек урӑх вылямалла мар терӗм. Ҫавӑнпа та ҫынсене те каласшӑн, халь пӑр кайнӑ вӑхӑт, тархасшӑн, пӑр ҫинче ярӑнса ҫӳреме юрамасть, пӑр ҫине кӗме те юрамасть халь. Ҫуркуннепе ҫу кунӗсенче вӑрмансемпе парксенче пушар тухас хӑрушлӑх вӑйланать. Ҫакна шута илсе ҫӑлавҫӑсем вӑрмансенче ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма ыйтаҫҫӗ. Чӑваш Енре ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пушар тухас хӑрушлӑх тапхӑрӗ тесе пӗлтереҫҫӗ. Ҫавна май вӑрмансенче тата ун ҫывӑхӗнче вут-ҫулӑм чӗртме, ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пушар хӑрушлӑх йӗркине пӑсакансене административлӑ е уголовлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енри строительство министрӗ Алексей Грищенко тӗп юсавпа ҫыхӑннӑ ӗҫсен хакне ӳстерме сӗнчӗ. 2014-мӗш ҫултанпа вӗсене пысӑклатман пулнӑ. Тӗп юсав тӳлевӗ 10-15% ӳсме пултарӗ. Ҫакӑ технологисем, строительство хатӗрӗсем хакланнипе те ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хаксене хӑпартиччен яваплӑ тытӑмсен ку ыйтӑва тепӗр хут пӑхса тухмаллине аса илтерчӗ. Ӳсӗм инфляципе шайлашуллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Валера Резюков. 2012 ҫулта хупӑннӑ Шупашкар хулин прокуратури тепӗр хут ӗҫлесе кайӗ. Ҫав вӑхӑтрах районтисем те унчченхи пекех малалла хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫласа тӑрӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх учрежденийӗсене тӗрӗслес ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме шутлаҫҫӗ яваплисем. Йышӑнӑва Раҫҫейӗн тӗп прокурорӗ Юрий Чайка пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ҫӗнӗ тытӑм суд ӗҫӗн ҫуртӗнче пӗрремӗш хутра вырнаҫӗ. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнчен хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫлама тытӑнӗ. Тӗп хулари Мускав тата Ленин районӗсен прокуратурисем те унтах ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Ҫӗршыври ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви регионсенче 16 ҫултан пуҫласа 29 ҫулчченхи ҫамрӑксене ӗҫпе мӗнле тивӗҫтернине пӑхса тухнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх Чӑваш Ен, Дагестан республикисем, ҫавӑн пекех Сарӑту, Липецк, Белгород тӑрӑхӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртнӑ. Ингушети, Ҫурҫӗр Осети, Чукоткӑпа Амур тӑрӑхӗнче яшсемпе хӗрсене ӗҫпе тивӗҫтерессипе япӑхрах ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центра 16 ҫултан пуҫласа 29 ҫулхи 966 пин ҫамрӑк ӗҫ шыраса килнӗ. Вӗсенчен иккӗ виҫҫӗмӗш пайне ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Республикӑра ҫулсеренех чи лайӑх ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ кам пулнине палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫӗ Канаш районӗнчи Сухайкассинче ӗҫлет. Унпа манӑн ӗҫтешсем тӗл пулса калаҫрӗҫ. Урамра такӑр ҫул сармалла е ача-пӑча лапамӗ тумалла. Ун патне кирек мӗнле ыйтупа пырсан та ҫийӗнчех пурнӑҫлама тӑрӑшать Сухайкасси ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Павел Семенов. Вӑл халӑх ыйтӑвӗпе тимлет. Ҫынсем вара вӑл ыйтнине пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени ял тӑрӑхне аталанма май панине калаҫҫӗ вӗсем. Павел Юрьевич пуҫлӑха ларсанах Сухайкасси ял тӑрӑхӗшӗн тӑрӑшаканӑн карттине хатӗрлет. Ку ятарлӑ хута 3 ҫул каяллах пама пуҫланӑ. Ертӳҫӗ каланӑ тӑрӑх, 2016-мӗш ҫулта ял тӑрӑхӗнче 100 ытла субботник ирттернӗ. Тӳлевсӗрех яла тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшакансене хавхалантармалла ҫак мелпе усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак карттӑпа вӗсем ялти магазинсене, хулари магазинсене кайсан вӗсене йӳнӗрех хакпа япала сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унсӑр пуҫне вӗсем ялти сельский дом культурине килме пултараҫҫӗ. Кунта та вӗсене пӗтӗм мероприятисене укҫасӑрах, укҫа-тенкӗсӗрех кӗртеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата урӑх майсем те, пулӑшу майӗсем пур. Ҫавӑнпа та ҫак карттӑна ял халӑхӗ чӑнах та халь илесшӗн тӑрӑшаҫҫӗ, хавхаланаҫҫӗ. Мӗн те пулсан пӑртак вӗсене как поддержка тесе калас пуль ӗнтӗ. Канмалли вырӑнсем вара Сухайкассинче пайтах. Халӑх пуҫарӑвӗпе культура ҫуртне хатӗрлесе ҫитерсен кунта антикафе уҫнӑ. Малтан ташӑ каҫне ирттернӗ чухне унта ҫынсем ҫӳременнине, ҫавна май ку вырӑна урӑхла йӗркеленине калать пуҫлӑх. Сӗтел ҫинче вылямалли тӗрлӗ вӑйӑ, тӳлевсӗр Wi-Fi. Кунта халь каҫсерен ачасемпе ҫамрӑксем татӑлмаҫҫӗ. Усламҫӑсем те ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Ял библиотекинче пирӗн предпринимательсем валли пӗр кӗтес пур ӗнтӗ. Унта эпир тӗрлӗрен кӗнекесем илнӗ, ҫӗнӗ йышши кӗнекесем, суту-илӳ тӑвасси пирки, предприниматель мӗнле пуласси пирки, чтоб ҫамрӑксем те ял ҫыннисем килсе вулама пултарччӑр тесе. Ҫакӑнтах эпир бизнес-плансем тунӑ. Ҫав бизнес-плансене ял халӑхӗсем килсе пӑхма пултараҫҫӗ, вулама пултараҫҫӗ, миҫе укҫа-тенкӗ кирлине, пӗр-пӗр ӗҫ тӑвас тесен кирлине пӗлме пултараҫҫӗ. Ял халӑхӗ аталанса пытӑр, ӗҫлес тетӗр, ҫӗнӗ шухӑшсем вӗсем пуҫа кӗччӗр, чтоб яла малалла аталантарса пыма. Тирпей-илем, хӑтлӑх ыйтӑвне тимленӗсӗр пуҫне вӑл ял ҫыннине аталанмалли майсем туса парассипе те ӗҫлет. Ял халӑхне хавхалантарас тесе эпир халӗ ӗнтӗ уже темиҫе ҫул ӗҫлетпӗр сугай продукт тепӗр ӗнтӗ. Кунта пирӗн сугай чай, сугай мед, пыл ӗнтӗ тӑватпӑр. Ял халӑхӗ ҫавна курса, ҫавӑн пек мӗнле вӗсем продукцисем тӑвас тетӗр тесе, вӗсене хавхалантарас тесе, ҫавӑн пек кӑтартса вӗсене ӗҫлеттерес тесе эпир шутлатпӑр. Килте, кашни килтех мӗнле тусан пӗчӗк производство пулмалла, ял халӑхӗ пурте ялтах ҫакӑнта ӗҫлесе пурӑнмалла. Таҫта Мускава каймалла мар, кашни ҫакӑнта ялта укҫа ӗҫлесе пӗлмелле. Павел Семенов тӑрӑшулӑхне республика ертӳлӗхӗ те асӑрханӑ. Ҫамрӑка пӗлтӗр Чӑваш Енри чи лайӑх ял тӑрӑх пуҫлӑхӗ тесе палӑртнӑ. Сухайкассинче пурӑнакансем вӑл пуҫлӑх тилхепине тытнӑшӑн хӗпӗртенине пытармаҫҫӗ. Пӗтӗм урамсене ҫул сарса пачӗ. Детский площадкӑсем лартса пачӗ. Эпир ҫутӑпа кӑна пурӑнатпӑр. Пирӗн кашни урамра, кашни юпасенче свет ҫунать. Пӗчӗк-пӗчӗк расстоянире свет ҫунать, ҫап-ҫутӑ пирӗн хулари пек пурӑнатпӑр эпир. Питӗ тӑрӑшуллӑ ҫын вӑл. Хӑйӗн сӑмахне калать пулсан ӗҫе кӗртме тӑрӑшать. Пӗтӗмпех ял ҫыннин пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн. Хӑйӗн ӗҫне ҫак шухӑшпа йӗркелекен Павел Семеновӑн кӑҫал та алӑ усса ларма май килмӗ. Халӑх пуҫарӑвӗпе кунта вунӑ проект пурнӑҫа кӗртессипе тӑрӑшмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Ритков. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе кӑҫал 74 ҫул ҫитет. Ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн пин-пин салтак хӑй пурнӑҫне шеллемесӗр тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Тылра та ҫӑмӑл пулман. Ватти-вӗтти кунне ҫӗрне пӗлмесӗр ӗҫленӗ. Ҫӗнтерӳ уявне пирӗн ҫӗршывра пурӑнакансем чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Канаш районӗнчи ҫӗр ҫулхи вӑрҫӑ ветеранӗ Евдоким Егоров та ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшне нихӑҫан та манмасть. Пурнӑҫри чи пӗлтерӗшлӗ те сумлӑ уявсенчен пӗрне яланах халӑхпа пӗрле кӗтсе илет вӑл. Ырӑ йӑлана малалла та тӑсма ӗмӗтленет. Кун пирки хисеплӗ ватӑ пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗ. Канаш районӗнчи Катекре пурӑнакан Евдоким Егоров 14 ҫултах чукун ҫул ҫинче ӗҫлеме тытӑннӑ. Салтака та унтанах илсе кайнӑ яша. Амур юхан шывӗ ҫинче туннель тунӑ ҫӗрте хӗсметре тӑнӑ. Ирсӗр тӑшман тӑван ҫӗршыва тапӑнса кӗрсен Евдоким Егорович киле таврӑнмасӑрах вӑрҫа тухса кайнӑ. Ҫапӑҫура пирӗн салтаксем чылай ҫухату тӳснӗ. Нумайӑшӗ вилмеллех аманнӑ. Ентеше те суранлатнӑ, апла пулин те вӑл парӑнман. Вара ҫакӑнтан шӑтарса пыма сестра каларӗ. Пӗр сестра укол тӑваканни. Егоров ан тутар терӗ, а пока откажись. Живы юлан терӗ, кайран тӑван терӗ. Таки ҫапла ҫитнӗ карӗ. Воронеж, Белград, Кременчуг, Полтава хулисене ирӗке кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ Евдоким Егоров. Маттур чӑваш каччи тӗрлӗ орденпа медале тивӗҫнӗ. Тӑван тӑрӑха 1948-мӗш ҫулта ҫеҫ таврӑннӑ ентеш. Ӗмӗр тӑршшӗпех чукун ҫул ҫинче вӑй хунӑ. Мӑшӑрӗпе иккӗшӗ тӑватӑ ачана пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Шел пулин те килӗшшӗн управҫи 3 ҫул каялла 97 ҫула ҫитсен пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Паян ҫывӑх тӑванӗсемпе савӑнса пурӑнать ентешӗмӗр. Хӑнасене яланах ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет. Халап-юмах калама, юрлама та ӑста вӑл. Ах, мӗн-ма эппин пурнӑҫ ҫакнашкал пулчӗ, тесе ыйтрӑм йӑвашшӑн пӑхса. Ҫӗнтерӳ кунне чӑтӑмсӑр кӗтет ветеран. Унта хӑйпе пӗрле тӑван ҫӗршывшӑн ҫапӑҫнӑ юлташӗсене курма ӗмӗтленет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов. Рок-музыкант, актер, поэт, радиоертӳҫӗ. Пӗтӗмпех Петр Мамонов пирки. Звуки Му ушкӑнра тӑракан нумай кинора ӳкерӗннӗ артист Чӑваш Ен ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. Я хуже тебя, я самый ненужный, я гадость, я дрянь. Унӑн кашни юрринче тенӗ пекех ырӑпа усал, начаррипе лайӑххи юнашар тӑрать. «Утрав» фильмра вӑл вӑрҫӑ ҫулӗнче юлташне персе вӗлерет. Кайран вара юсав ҫулӗ ҫине тӑрать. Тӗнпе тӗшмӗшленекен Анатолий Сиплевҫӗ сӑнарне калӑпланӑ Петр Мамонова ҫывӑхран курас текенсем залра нумайӑн. Прочитала в интернете, но смотрела фильм. Интернетра вуланӑ ун пирки, кино та курнӑччӗ. Вӑл ӳкерӗннӗ фильмсем философиллӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Ӑна ҫывӑхран курас килчӗ, ҫавӑнпа концерта килтӗм. Паллӑ актер сцена ҫине тухсанах куракана тыткӑнларӗ. Пухӑннисем рок-музыкант ҫине шкулта вӗреннӗ чухне Мамон чукун пуҫ хушма ят мӗнле ҫыпӑҫнине, ҫакӑ актер ҫулне суйласа илме май панине те пӗлчӗҫ. Я пробивал этот шкаф с разбегу головой. Довольно толстую фанеру, никто больше не мог так. И меня спрашивают часто, а как вы начали свою вот актерскую деятельность вот так? Ӑнсӑртран килнӗ ҫын пулмарӗ концертра. Пӗрисем унӑн юрлас ӑсталӑхӗпе хавхаланаҫҫӗ пулсан, теприсем актер ӗҫне мала кӑлараҫҫӗ. Йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫаласси те унӑн лайӑх пулнине курчӗҫ килнисем. Ҫичӗ теҫеткене ҫывхаракан Петр Мамоновӑн пӗрремӗш сӑввине пухӑннисем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Занавешивай шторы и окна, долой Козьму Пруткова с дороги. Но вдруг из-за полога красные ноги. Бунтари, бунтари, бунтари. Актер темчченех чунлӑх ҫинчен калаҫрӗ. Йӑнӑш тусан та тӳрленме вӑхӑт пуррине, ҫылӑха каҫарттармаллине палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Редьков. Каҫал тӑрӑхӗ Раҫҫейри тата унӑн тулашӗнчи юрӑ-ташӑ ӑстисене пухрӗ. Урмаелте Тӗрӗк тӗнчин культура фестивалӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут йӗркеленӗ уява 800-е яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Тӗрӗк халӑхӗсен фестивальне килекенсене Урмаелти культура ҫуртӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чӑваш, тутар, вырӑс юрри-ташшипе кӗтсе илчӗҫ. Ҫавӑн пекех кӗнекесен, сӑнӳкерчӗксен, алӑ ӗҫӗсен куравӗсене йӗркеленӗ. Кӑҫал пуҫласа фестивале икӗ ҫӗнӗ номинаци кӗртнӗ: тӗрӗк халӑхӗсен музыка культурин экспериментлӑ ӗҫӗсем тата тӗрӗк халӑхӗсен юмахӗсем тӑрӑх калӑпланӑ ӳкерчӗксем. Тӗнче шайӗнчи фестивале пуҫарса яраканӗ Чӑваш Енри тутарсен наци культура автономийӗн ертӳҫи, Комсомольски районӗнчи ӳнер шкулӗн директорӗ Ферид Гибатдинов. Урмай ялӗнче эпир ирттертӗмӗр тутар эстрада фестивалӗ. Халь пит эстрада ӳнерӗшӗн вӑл халь пит уммеге кирлӗ мар, ӑна халь пурте юрлаҫ. Ҫавӑнпа эпир 25 ҫултан эпир ӑна хупӑрмӑр та халь ҫӗнӗ проект шутласа кӑлартӑмӑр. Вӑл Урмай Зелиде. Урмай ӗнтӗ вӑл я Урмай ячӗ. Зелиде вӑл ташӑ фигура. Иккен пӗрле ҫаврӑнмалли фигура ӗнтӗ вӑл. 2012-мӗш ҫултанпа фестиваль пӗлтерӗшӗ ӳссе пырать ҫеҫ мар, унта хутшӑнакансем те йышланаҫҫӗ. Чи лайӑх юрӑ-ташӑ ӑстисене палӑртас, тӗрӗк тата ытти халӑх хореографине, инструментлӑ кӗввисене анлӑ сарас, тӗрлӗ ҫӗршыв хутшӑнӑвне ҫирӗплетес тӗллевпе йӗркеленӗ тупӑшӑва Тутарстанпа Пушкӑрт, Мари Эл, Мордва, Саха-Якути республикисенчен, Чулхула облаҫӗнчен тата Чӑваш Енрен хутшӑнчӗҫ. Чикӗ леш енчи хӑнасем Туркменипе Узбекистанран килнӗ. Пирӗн икки турта пырать вӑл. Пӗрремӗш вӑл дистанцион тур. Пӗрремӗш дистанцион турта 1240 ҫын хутшӑнчӗ. А халь вӑл виҫҫӗ кунта иккӗмӗш кунта фестиваль килсе 770 ҫын. Вот ҫавӑн пек, пирӗн ҫавӑн пек интереслӗ вӑл. Ҫиччӗмӗш фестиваль, ҫиччӗ номинацире, ҫиччӗ тӗрӗк халӑхӗ хутшӑнать. Ха тата иккӗмӗш турта 770 тӗрӗк халӑхсем пуҫланаҫҫӗ. Тӗрӗк тӗнчин культурин пӗтӗм халӑхсен Урмай Залида фестивалӗн гран-прине Хусан хулин культурӑпа ӳнер патшалӑх институчӗн фольклор ансамблӗ «Жомга Кен» тивӗҫрӗ. Туган як курав хатӗрленӗшӗн гран-прие Каҫал тӑрӑхӗнчи Тукай Мишерӗнче пурӑнакан Рушания Зинатуллина, Гульнарапа Алие тата Амиль Зариповсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем ҫемйипе пӗрле тутар халӑх поэчӗн Габдулла Тукай хайлавӗсемпе ҫыхӑннӑ алӑ ӗҫӗсем хатӗрленӗ. Курма килнисем фестиваль пӗр-пӗринпе тупӑшмалли конкурс ҫеҫ мар, пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашмалли лапам та пулнине палӑртрӗҫ. Тӗрлӗ наци юрри-ташшине курса киленме, илемлӗ тумсен хӑйне евӗрлӗхӗпе паллашма май килнине каларӗҫ пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков. Малалла Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсене пӗлме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх, хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне-кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.